Thank you for your patience. Let's begin. Good afternoon, everyone. Welcome to this press conference in relation to the film that we just screened this morning that many of you saw, the official film of the Olympic Games Tokyo 2020 Side B. 改めましてお待たせいたしましてありがとうございます。それでは記者会見を始めまして、先ほどご覧いただきました東京2020公式記録映画サイド B についての会見となります。I'm Karen Severns. Our interpreter today is Hanako Kaku. We have these three guests, one of whom must leave early, so we will move quickly now. I will invite each of them to make opening remarks, starting with Ms. Kawase. 本日お越しいただきましたお三方のうちお一人は早く退席される必要がありますので早速始めましていきたいと思いますが、司会はカレンと申します。通訳は各花子が務めます。早速川瀬監督から冒頭のご発言をいただきたいと思います。はい、この度サイド B、皆さん見ていただきました。そして24日から公開になります。この映画に込めました思いの中には、平和というものがあります。今日来ていただいている南スーダンからのアブラハム君、そして、座間味島からは、宮里村長に来ていただいておりますが、今なおこの地球上でですね起こっている戦争のことやさまざまな状況の中で今、その日常を奪われてしまうような人たちがいます。でもこのオリンピックというものが、そういったものを少しでもですね光の方向に導くようなもので、あれたらいいなという思いのもとに、今回、去年ですね2020というふうに題してオリンピックが開催されました我が国で。その中で自分自身がこの映画の中で見てきたものというものは成果が本当に、中心に、あってそれをそして運んだ先に私たちが今何を見つめるのかというようなことを100年後の子どもたちに、その未来に託したつもりです。少しざっくりとの話になりますけれども、そうですね、例えば、冒頭で現れてくる子どもの表情だったりとか、何を彼らは見てるのかというところで言えばもしかしたら私たちの今を見ているのかなというふうなそういう最初のコンセプトから始まってそして、最後にはですね森山未来君なんかがコメントされるんですけれども生きてる人間の感情が一番厄介だみたいなことを言われます。でこの私たちが今生かされている地球上で生きている人間そのものの持っている感情におそらく違いがあってその感情同士がぶつかり合った時にある種の分断が生まれます。でもその自分たちの心模様をよりその相手をおもんばかるというような気持ちに、立ってですね前に進んでいければもしかしたらそこに一つの光が現れるのかなというようなそんな気持ちで、作品を作りました。少し通訳を入れた方がいいかな。Yes. Thank you for watching our film Side B. This will be released publicly on the 24th. The sentiment that I wanted to convey in this movie is about peace. We have Abraham Guem from South Sudan and Mayor Miyazato here with us as well. There are wars going on still in our world, in our planet, and there are people whose daily lives are being deprived as a result of such conflicts. My hopes were that if the Olympics could show some light despite such circumstances. Last year in this country, although it was titled 2020, the Olympic Games were held last year in this country, and I felt that the torch was a central motif, a theme in the games, and wherever the torch is being carried to, maybe we are looking at what's going to happen going forward. 100 years later, children there will be looking at us. So our future is being consigned in a way to those children in the future. So let me give you a quick overview
of the movie, at the very outset, there are faces of children. What are they looking at? Perhaps they're looking at us. That is the concept that I wanted to convey. In the film, people such as Mirai Moriyama would speak, and he says that what is troublesome are the sentiments of people who are alive. So it's the sentiments and emotions of real people that clash with each other, creating division. So it was my hope, expectation, to depict those sentiments, those emotional patterns, and bring hopefully light in the end, even a little bit in the future. ありがとうございます。Thank you. Okay, Mr. Guem, would you like to tell us a little about your feelings about the film being included in the film? Right. 皆さんこんにちは。Good Japanese. Yeah, really, Yeah. it's a great pleasure to be here and to be part of this event. Being also part of the movie was really a great pleasure, knowing the meaning of the Olympics and also where I am from and what kind of challenges we're going through. I am from one of the countries that have been in a very difficult situation for so long, suffering from war, and it has really been so difficult for South Sudan to develop or move on like any other country because of that. And the sports being one of the unifying activities that the world always organizes. It was really a great pleasure to see my country also being represented in the world activities that are meant for peace. Because when we are 10, we are able to go back with some different peace messages to our people. We be able to learn a lot from the games and so on. And that's why at some point, when I was worried whether we were going to make it through to the Olympics, I really felt it was really so bad that our country was not going to be in. We tried all the best we could do to improve on our training and our skills. At some point I started peaking, and reaching May I got injury. I could not sleep peacefully because I was totally worried. And I knew what kind of pain I was going to feel if I was to miss out, or if my country misses out of the Olympics. Then when this movie was being recorded, we were approached, and I was so happy, and I appreciate and welcome the idea that we should be in the movie also and say something little about our country and what we want for our country. And what we want most for our country is peace. At least at some point now, we at least trying to move towards it, and I feel there are some changes coming into the country, and in the near future, I believe South Sudan would have totally gained full peace, and we can be at harmony with our other brothers. And at some point last year, before the Olympics, when it was announced that I was in, then some of my colleagues were not in. At some point I could be excited for being in, but again it was so sad that some of my colleagues couldn't make it, and I knew the pain that I would feel if I was also not in, and seeing also my brother Joseph Akon, who missed, feeling that pain. That's why at some point I said if I was asked to choose who should go, I would rather accept to go through the pain myself than seeing the friend going through it. But not because I didn't want to be. I want to be in, but I know the pain that we all feel. But at least if I am to feel it myself, I was going to say it's okay with me. At least let him be happy. And always when you want others to be happy, definitely you will always be happy. And if I want, like for example, if I want you happy, you want me happy, we'll always be at peace. And I think that's what my country needs most at the moment. And I continue to pray at some point South Sudan totally gains peace. And all that
was in the movie. I hope my people also, my country will be able to get access to the movie and be able to watch. And most part of the movie talks about peace in the world and all that. Not only my country, but also other countries which are at war at the moment. I pray that peace comes to them. It's so sad seeing what is going on also, like in some parts of the world, like what is going on between Russia and Ukraine. I don't support any, but I don't support war at general. I'm not at Russia's side, I'm not at Ukraine's side, but I'm at at peace side. All we need is peace. We are all one. The difference may be the color or the location of your place, but all human beings are one. So all we need most in the world is peace. Thank you. Thank you. この会見に出られまして、また英語にも出演できましたことを大変嬉しく思っております。オリンピックの意味を知ったからこそ、そして私の故郷が大変な困難な状況にあるからこそ嬉しく思っておりました。国が今最も世界の中でも苦境にある国出身でありまして、その紛争があるために発展への道が阻まれております。一方、スポーツというのは世界が一丸となれるきっかけ作りを今までもしてきました。オリンピックのような平和の祭典と呼ばれる世界的な場におきまして、我が国を代表できましたことは本当に光栄に思っておりました。で、帰国してからもそのオリンピックで得られた気づき、また平和への思いをぜひ伝えたいと思っておりました。一時期はそもそも出場できるのかどうか、という苦しい時期もありましたけれども、なんとかそのトレーニングで力をつけてスキルを向上させようと努力いたしました。ただやはり不安に駆られた時期はどうしてもありまして、その十分睡眠取れなかったりという時期もありました。つまり出場できなかったらそれは本当に痛みを伴う、私にとっては痛みを伴うことになったからです。そして国にとっても良くないことと思っておりました。で、映画に参加できたことを改めて大変嬉しく思いまして、そういうお話をいただいたときには、ぜひその平和というテーマがある映画に国の代表として出たいと思いました。今後南スーダンにも和平が来ることを願ってやめません。同胞兄弟とその調和、ハーモニーが作れることを願ってやめません。で、実際、オリンピックの話に戻りますと、出場資格が得られるのかどうか、私は得られましたが、実際に出場資格が得られなかった仲間もいまして、それ自体は本当に悲しいことでした。なので、一時期は自分が出なくてもいいんではないかと思った時期もありましたけれども、出場資格を得られるのであれば、なんとか勝って仲間のためにも勝ちたいと思っておりました。出られないことのその悲しみですとか、残念な気持ちは痛いほど分かっていましたので、最終的にその人のためにも出ようと思っておりました。で、こういう人のために喜ぶという気持ちが平和には絶対必要だと思っておりまして、それこそが南スーダンに必要な思いだと思っております。いつの日か南スーダンが完全に平和を取り戻せる日を今からも願っております。で、ぜひ本国の南スーダンの人たちにもこの映画を見てほしいと思っております。で、世界についての平和がテーマとなっておりまして、この映画の中では南スーダンに限りません。現在ロシアとウクライナの状況がありますが、戦争というものは絶対に私は支持できないものです。で、肌の色が違っても、また状況が違っても、平和が何よりも必要だという思いは共通していると考えております。Thank you. Mr. Miyazato. はい、沖縄県座間味村の村長の宮里でございます。よろしくお願いいたします。I'm the mayor of Zamami. My name is Miyazato. はい、今日はこの場に、お招きいただきまして監督ありがとうございました。座間味村では、令和3年5月の2日に、天候にも恵まれましたが、沖縄の伝統的なサバニという船を2隻を使いまして、2人の聖火リレーを運ばせていただいたところでございます。
思いはいっぱいございますが、沖縄、今年、本土復帰50年という大きな節目を迎えました。地上戦があったのも唯一沖縄だけで、悲しい過去を持つ場所でもございます。そういった場所で生まれたということも含めて、私は選挙の公約ではなくてですね、平和の尊さを語り継ぐというのは沖縄県民であったり、座間味村のとても大きな使命だと思って行政運営をさせていただいているところでございますが、今回、東京オリンピックの聖火リレーを座間味で開催するということで非常に喜んでおりました。この2つ理由がございます。まずは、沖縄は過去に琉球王国から日本に編入されて戦争があり、米国に統治下になり、そしてまた祖国を復帰する、そういった中で脈々と琉球の歴史文化をつなげてきたという歴史が一つあります。そして戦争の中でもみんなが頑張って今復興してきた平和の尊さを分かっているのも、もちろん全世界の人が分かっていると思いますが、その中でも沖縄県民、特に私たちの島はですね、米軍上陸が一番初めに来たのが私たちの村でございまして、それが、昭和20年の3月26日、多くの犠牲者も出ておりますが、そういったことを背景に考えますと、まさしく私たちの座間味で、座間味村でこのような聖火リレーができるというのはとても大切なことだというふうに思いまして、一生懸命取り組んできております。沖縄県ではリアルで開催ができたのは沖縄県の石垣市と私たちの座間味村でございまして、どうしてもリアルに開催をさせていただきたいということで強くお願いをさせていただきながら、どうしたらできるのかということを考えておりました。2つございます。1つはこのリレーは私たちは先輩方が漕ぐ船から中学生が漕ぐ船にリレーを聖火を運ぶわけですけど、先ほど話をした歴史や文化、そして平和の尊さを私たち大人の世代からしっかりと子どもたちにつなげていくんだというのが一番大きな目的でございまして、それがしっかりとつなげることができた。そしてそれが多くの村民を目の前にして海で今このある平和という状況の中で素晴らしい海でそれができたというのも非常に嬉しいことだったと思っております。そういったことをさせていただくことで、これからもですね、私たち座間味村はこの平和というのをしっかりとつなげていきたい。そういった意味では船で先輩から後輩に成果をつなぐというのを含めてですね、非常にいい経験をさせていただいたなというふうに思っておりますし、またこの映像がですね、映画の中で取り入れていただきまして後世に伝えられていただくというのは本当に心から感謝をしているところでございます。以上です。ありがとうございます。Thank you for this opportunity. Again, I'm the mayor of Zamami. On May 2nd of 2021, Zamami was part of the Olympic torch relay. What was done is to use two traditional Okinawa boats called sabani, and passing the torch from transporting two torch relay runners. This is the 50th year since the reversion of Okinawa to mainland Japan. Okinawa was the only place in Japan as a venue of land warfare. There is a very tragic history in Okinawa. I'd like to say this not as a electoral political campaign commitment, but as a citizen of Okinawa and as a citizen of this village, I believe that keeping peace is a mission for us, and the torch relay was symbolic of that. There are two reasons why we were committed to the torch relay. First, Okinawa is home to the history of Ryukyu Kingdom. It became absorbed into Japan and later came under the U.S. Rule. We take pride in connecting or continuing the history passed down from the times of the Ryukyu Kingdom. And there is a lot of respect for peace because Okinawa has a history of coming out of the tragic war and rebuilding as well. Our island and our village, in fact, was the first place where U.S. forces
landed on March 26th, the 20th year of the Showa period. And there was a lot of pain associated with that. About the torch relay, Ishigaki, city of Ishigaki, and our village Zamami were the only two places where the torch relay took place. There are two reasons. There are two factors as to how we did it. In our case, we had older citizens pass on the torch using boats to junior high school students on another boat. So our history and culture, in essence, are being passed down from adults to children, and that, in a way, connecting peace, handing down peace. This was done in front of our village people in the ocean, and it was truly wonderful to see how peace is being handed down that way. And it is my hope that Zamami would continue with that tradition. And peace, once again, represented by the torch, is being handed down from the adults to junior high school students, resonates with the movie, with hopes that the movie will then be passed on to future generations as well. I'm very grateful for that message as well. Thank you very much. We will now open the floor to your questions. Please raise your hand when you're called on. Come to one of the two mics, whichever one is closest to you. State your name and affiliation, and please only ask one question. Hanako, please. これから質疑応答に入りまして、お一人一問でお願いいたします。前の方に2本のマイクがありますので、そちらに来てお名前、ご所属とお名前と質問をお願いいたします。どちらかのマイクで。Okay, who would like to begin? Working press first, please. マスコミ関係者からお願いいたします。Okay, Mark. The microphone is here to your right. Mark Schilling, the Japan Times. I've seen many films about the Olympics. You know, I'm a film writer for the Japan Times. Your film is quite different in many ways. You know, the complexity of it, you know, the number of voices in it, and of course your decision to divide it into two parts. And I'm just wondering, you know, how your thinking about the film changed in the process of making it. In other words, at the beginning, were you thinking of making a more conventional Olympic film? You know, why did you end up making the kind of film you made? In other words, with all the voices in it, you know, you have the ones for the Olympics, against the Olympics. How did you conceive of that balance? Did you try to get, I think there's a preponderance of voices saying the Olympics were worth having. Is that your own position in the final Okay, let's analysis? stick with the one question, Mark, about how her thinking changed as she was putting the film together. Thank you. ジャパンタイムズのマーク・シリングと申します。同新聞で映画専門のライターを務めておりますが、オリンピックについての映画はたくさん見ましたけれども、監督の本作品はだいぶ個性が違うなという印象を持っております。もっとその複雑な多面的ですし、いろんな声が反映されており、またサイド A、サイド B というふうに2つに分かれているところもユニークだと思います。で、質問ですが、この映画を制作する過程で次第に映画の作品は映画のそのものは変わっていったんでしょうか。もともと違うものを作ろうと思ってだんだん変わっていたのか、その制作過程についてお話しいただけますか。Thank you, Mark. 私はこれの映画に3年半の時間を費やしました。そしてもちろんコロナという人類がまだ見ぬウイルスに翻弄されて、ステイホーム、パンデミック化ということで全世界がですね、活動を休止させられた。もちろんオリンピックも、史上初の延期、そして無観客という事態になりました。ですから質問の内容で言えば、お答えとして、これはプランニングしていたものとは全く違うものになりました。まずそれはお伝えしたいと思います。
I spent 3.5 years of my time on this movie. Because of the unprecedented COVID-19 pandemic, people were forced to stay home. All activities essentially suspended. And because of the postponement of the games and no audience allowed during the games, to answer your question, this film ended up being completely different from what I had envisioned. だからこそ A と B という2つを作らなければいけないというふうに思いました。つまり、アスリートだけにフォーカスをしたこれまでのオリンピックドキュメンタリー映画ではなく、これは人類この時代に何が起こっていたのかという、B に割とこう特化している下支えした人たち、これを開催するために、尽力した人、もしくはこれを大反対していた人たちの思いも含めてこれは描かなければいけない。つまり、100年後200年後の人たちにもまた別のウイルスがやってきて、オリンピックがこのように開催困難になった時にも何か一つの指針になるような、映画であらなければいけないと思いました。その単にドキュメンタリーというだけではなくって、私が見たこの時代の証、現実、そのようなものを、映画監督として映画にしたつもりです。The fact that therefore I believe that it was necessary to create two sides, A and B, not just to focus on the athletes, not to create a simple documentary film, but to talk about what happened to mankind at this time, who were that is why side B was necessary, to feature people who supported the process, people who spent efforts on the process, and people who were in great opposition to the games, all inclusive. I felt that the movie must be all inclusive of such factors, so that 100 years, 200 years from now, people would know when another virus strikes, people would know in what difficult times, how the Olympic Games were held, and I wanted this film to become a guideline to that end. So I didn't simply want to make a documentary. I wanted to document evidence of what I saw as a film director. あともう一つ、5月にカンヌ国際映画祭で上映した際に IOC のメンバーも、同席しました。でオリンピックインターナショナルオリンピックコミュニティも同席しまして、その席で私たちはドキュメンタリー映画これまでオリンピックの記録映画を、作ってきましたが、あなたの映画はこうアスリートにフォーカスしているだけではなくて、アスリートという人間にフォーカスした映画であるという評価をいただいて、これは私にとって非常に嬉しいコメントでした。One more thing, when this film was shown at the Cannes Film Festival in May, there were members of the IOC in attendance as well. They said that we produced Olympic documentaries before, but your film is different because it doesn't just focus on the athletes, but it features athletes as human beings. This was a feedback I received, and I appreciate that very much. Yes, next question from the floor. Yes. どうも素敵な映画ありがとうございました。ゆうとと申します。非常になんて言うんでしょう、オリンピックの開催者の近いところから撮影とかをされていらっしゃったので、のような近いところから撮影する時の苦労とか何かそういったものがあればお聞かせいただければと思います。よろしくお願いします。記者さん、ここのアソシエイトメンバーです。そうですか。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。Thank you for the great film. I'm an associate member of FCCJ. My name is Yuto. You were very close to the scenes from the very beginning of the Olympics. Were there any difficulties in that process? If you can share some
experiences. 近いところで、撮れたかのように見えてはいるかと思うんですけれども、私はもう2018年に就任して2019年の1年前イベントから撮影を開始してるんですけれども、その時はCOVID-19 ではなかったので、シチュエーションではなかったので、近づいて撮ることもそんなに困難ではなかったんですが、実際は、2020年明けてから選手には一度もアクセスできないようなそのほぼ1年を過ごしておりまして、でも大会関係者、組織委員会やそして、医療関係者、ボランティア、そのような人たちにアクセスできる人にはできるだけ近い距離感で、撮影をさせていただきたいというふうに思いましたし、ドキュメンタリーというのはもとより、人との関係性によってその物語の強度は増すと思っています。そして時間をかけることというものがとても大事だというふうに思っています。で、そういった意味では、ちゃんとフォーカスできた競技や人でもできなかった、その距離感があったということも無観客というような意味も込めて、スクリーンの中にはたくさん人がいないというような状況を描いていたりとか、人の距離感がどうしてもあって遠く離れてでしかフォーカスできてないような、そういった状況もあるかと思います。はい、ただ、非常に近しいところでインタビューはずっとすごい大きなフレーム、クローズアップというフレームでやっていたのは、やはりこの人の内面ができるだけ見え隠れするような距離、ズームなんですけれどもね、離れていなければいけなかったっていう、せめて2メートルっていうのは絶対に離れてなきゃいけなかったけれども、そのレンズのサイズによってすごく詰めたサイズでやったのはあえてです。もちろんそれは演出でそうさせていただきました。そこの辺のショットの紡ぎ方がこれまでのドキュメンタリーとは違うというふうに言われているゆえんでもあるかなと思っています。It may appear that I was very close to the scenes. I assumed this position in 2018, and I began shooting a year before the games was supposed to happen 2019. Back then, there was no COVID-19. But since then, it became there was no difficulty, in other words, to approach people. But once 2020 began, I didn't have a single access to any of the athletes. I only had access to the games organizers, TOCOG, healthcare providers, and volunteers to where it was possible. The strength of the narrative in a documentary filmmaking is about proximity to people and also the time spent. I really felt that. The focus in some cases is not on the sports itself. There were some access and other times not. In some cases, there was a lot of distance and no audience as well. So there are scenes in the movie where there are no people shown. This was part of my desire to show the distance and show that the focus was from remotely. And even if it seems that the people are being interviewed from at a close proximity, it was actually done by Zoom in some cases, but that process was necessary to have a close-up to show that some parts of the inner self is at times visible. And I had to keep the minimum requirement of a 2-meter distance with the interviewees. So lens size was key to reducing the distance as part of the direction effort. And how the shots were put together, weaved together, is one point that may be seen as different from other documentaries. We are running out of time with Mayor Miyazato, so if there is a question for him, let's ask now, please. 宮里市長、まもなくご退席になりますので、市長へのご質問ありましたら、この時点でお願いいたします。If not, I shall ask a question. Mayor Miyazato, probably you're looking forward to sharing this film with your constituency back home in Zamami. What are your hopes for the film's impact with all of the residents in this small town and
Yes, what are your hopes? 有権者の皆様にもこの映画をぜひ見ていただきたいと市長として思ってらっしゃるのではないかと思うんですが、座間味村の皆さんにどういう思いで受け止めていただきたいというご期待がありますか。はい、やはり今回の聖火リレー決まったときに、中止になるのかという話が出たときに、村民の皆様ほとんどが出たい、見たい、そばにいたいと言ってくれました。本当に、最終的に、予定通り開催してよかったなと思っておりますが、それが実際に、映像に残っていること、それだけではなくて、今回映画を見せていただいたときに、これまでマスコミ等も含めて通じて伝わらなかった、オリンピック、今回の東京オリンピックの舞台裏といいますか、人々の葛藤であったり、そういったところも含めて、ぜひ私は村民にも見ていただいて、どうしたら何できるのか、あるいは成功するためには何が必要なのか、いわゆる人間形成含めてですね、私たち可愛い子どもたちも含めてこれを見ていただくことで、素晴らしい人間に育っていくんじゃないかなと思っておりますので、すべての方々に私は見ていただきたいと思いますし、先ほど監督からもありがたい言葉がありまして、いつかは座間味でも上映会をしたいねという話をいただきましたので、私もそれができるように一生懸命頑張っていきたいと思っています。ありがとうございます。Once the torch relay was scheduled and then a possibility of cancellation loomed, I talked to our villagers and they all said they want to be part of it, they want to see it, and they want to be next to it or close to the torch relay. So I was very glad and appreciative that it went on as scheduled. What the film documents all that. And the film also documents behind the scenes events that the media did not quite completely portray, inner struggles of people, for example. So I would like the villagers to watch the film to figure out what to do in a situation like that, how to overcome hardships. And as a way of building character as well, I would like our cherished children to watch the film and to become great adults. And Director Kawase suggested that the film be shown in Zamami village as well one day. That will be wonderful. I hope it happens. あとはすみません、もう帰りますが、COVID-19 非常にお互いいろんな自治体大変な思いをしております。同じようにオリンピックはもっと開催大変だったと思いますが、川瀬監督と話をする中で、あるいは今回の映画を見る中で、諦めることなく目的を達成するためにはどうすればいいのか、諦めるのは簡単だというふうに改めて思いまして、私のこれからの人生だったり政治活動だったり子どもたちのこれからの成長にとっては非常に素晴らしい映画になっていると思いますので、ぜひ座間味村での開催を実現させたいと思いますので、監督ぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございました。私もちょっと英語入る前にちょっと言っていいですか。これ本当に大事なことで、1年前思い返してもらえれば容易に想像できると思うんですが、5月3日って沖縄緊急事態宣言下です。で、石垣とこのちっちゃな座間味村でしかその聖火リレーをちゃんとできてない、みんな中止してるんです。で、ほぼ国民の8割がオリンピックに反対するという非常に苦難の中で統治を島に持ってくるときにどんな声が上がったかって私想像すると胸が痛いです。島に、ちっちゃな島にコロナが一人でも入ったらどうすんだ、誰が責任取んだって多分言われたと思います、この村長。それでも今言われたような子どもに、未来にこの先成果がやってくることを、そしてそれをつなぐことの意味を、この人がいたから子どもたちは笑顔でこの映画の中に一生ないと思うからって、去年の先輩のためにも僕たち一生懸命こぐからって言った子がいるんです。想像すると1年前にオリンピックが普通に開催されてたらつないだ子たちがつなげなくなったっていうこともあるんです。そういう
本当に悔しい思いをした人たち、できなかったこと、そういうものがいっぱい隠れている中で、いいことばかりじゃないその人生の中で、誰かが今言われたように諦めることは簡単だって、いや違う、諦めることの方があの時簡単でした。そうじゃなくて、やった人が記録されることを、できたことを私は幸せだなっていうふうに思います。本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。The mayor just spoke as follows. I have to leave you now. We were not the only municipality in the country which suffered during COVID-19. I believe it was very hard for TOCOG, the organizing committee, to organize it as well. What I learned with my interactions with Director Kawase and the film itself is that it's easy to give up, but the message is not to give up and to aim high to achieve that goal. This is something I will take with me in my life, and I would like to convey to the children as well. In that sense, this is an outstanding film that I hope one day will be shown in Zamami village. Director Kawase went on to say as follows: what is important is, imagine if you remember 1 year ago, on May 3rd, a state of emergency was declared in Okinawa. The torch relay was canceled in most parts of Okinawa except for Ishigaki and Zamami. 80% of the public were against the holding of the Olympic Games. I can only imagine how hard it was for this mayor to welcome the torch relay under those circumstances, and it pains me to think about it still. I'm sure there were fingers pointing at him that who would be accountable for bringing COVID-19 to this small island if it spreads. Because of this, Mayor, the torch relay was brought, and to the children, as you saw in the movie, this was a once-in-a-lifetime event, and they said they will row the boat fiercely on behalf of those children, older children who had to give it up a year ago, because there were children who were unable to connect that, hand over that tradition. It must have been very, very disappointing. And there were things that people wanted to do but were unable to do because of the pandemic. And not everything is good in life, and it's easy to give up, but we shouldn't do that. And I was fortunate to be able to document what was not given up and achieved in the end. Thank you. Thank you, Mayor, for joining us today. You may go ahead and step down from the dais. All right, let us quickly continue. There's a question here, and after him, yes, Aaron. Thank you for taking my question. My name is Patrick Walter with German newspaper Frankfurter Allgemeine Zeitung. Kawase-san, you tell a lot of stories in your movie. You tell stories about the Maury scandal, you tell stories about gender inequality, about the problems to do it without COVID, about the protests. You tell in the part A, you tell the story about athletes. Obviously, this is how you would like the Olympics to be remembered. But what do you think, how will the Olympics be remembered in 50 or 100 years? Not what you wish you like to, but how will they be remembered? Will they be remembered for the high costs? Will they be remembered for all these scandals around it? Will they be remembered for the athletes? What is your answer to that? フランクフルト・アルゲマイナー新聞のパトリック・ウェルターと申します。いろんな物語が一つの作品に入っているとの印象で、ジェンダー平等についてでもコロナ禍、アスリートなどいろんな物語が中にありますが、オリンピックは
今後50年、100年経って実際にはどのように思い出されると思いますか。願いは、期待は終わりかと思いますが、実際には例えばコストの高騰ですとか、それともアスリートのことなのか、その他の問題についてなのか、実際にはどのようにオリンピックは記憶に残ると思いますか。ちょっと答えになるかどうか分かりませんが、私この映画は見た人たちがそれぞれの映し鏡のようにその時の自分の状況や、その思いの中で見られるというふうに思っています。つまり私が今回の映画で、A も B もそうなんですけれども描いた内容には片方側からのだけの、イメージのこう描き方をしていません。何かこう分断が起きているかのように見えるそのシチュエーションの中でも A の人側も B の人側も同じように同じ地平で描いています。ですからそこを見た人たちが、自分のこの感覚でそのどちらか側に心を寄せるんだとすると見え方が全く変わってくるような映画になるんじゃないかなと思っています。そしてジェンダーイクオリティの問題も今2021年のこの現在その当時ですね、去年ですから、その当時は、やはりこう日本が女性の社会進出、そして役員クラスにこう就任されるような数というような意味でも非常に低い、数値になっています。その現実の中で、例えばアスリートにしても出産、妊娠、結婚、そのようなものを経てはトップアスリートとしてどうしても活躍できる土壌がないというような現実も記録しています。でもこれ50年後100年後の人が見た時にあの時代はそうだったんだろうけれども50年後の今はこうではなくなってるね、じゃあ時代の転換期はどこだったんだろうみたいな、そういう見え方がするんじゃないかなと思って作っています。なので、皆さんがどのようにそれぞれ感じられるかということは私が何か言うような立場ではなく、私は全ての感じ方をフラットに、してもらえるように描いたつもりです。ありがとう。Thank you, Patrick. I'm not sure if this answers your question, but I want this movie to be a mirror for people who watch it, so that it's a mirror onto oneself and perceived according to their own emotions or sentiments. So that's why for both side A and side B, I don't just depict one side of a particular issue. When there is a division, whether I show both sides, A and B, on the same level. So it's up to the people's intuitions and sentiments as to how they would perceive that film. With respect to gender equality, back then in 2021, Japan ranked very low in terms of gender empowerment, women's empowerment in society, as well as the number of female board members as well. Another issue with athletes is that there is no room or environment for female athletes to marry, to give birth, to be pregnant and give birth while maintaining their athletic career. So 50 years, 100 years from now, I believe people would look at this film and think where the turning point was. So it's up to the perception of the viewers. I'm not in a position to determine that. And I wanted to show everything on the same level in a flat manner. At least that was my intention. Thank you. Yes, Aaron. Thank you very much, Aaron Giroux from Yale University. I saw Side A just a couple days ago, and I was really, really fascinated by the concept of having Side A and Side B. And it's not just two sides of one political story, it's also very different perspectives. So the athletes versus those behind the scene. But I think there's also two sides within each film, especially the big stories, but also the very, very personal stories. Mr. Guem himself in the second film. But knowing, Kawase-san, that you
come out of the world of personal documentary, I also saw a lot that was very personal from you in both films. You can see images that are very much Kawase-like, but especially in Side B, we also hear your voice a lot. We hear you when you're talking to people, and up until even the very credits, we're hearing your voice. So I was wanting to ask you, in making a film about such big things, what was the importance of including your own personal voice in this work? Thank you. Thank you. Or should I do it in Japanese? Sure, why don't you? Yes, Yeah. yes. まあ本当にサイド A とサイド B の両方拝見させていただきまして本当にありがとうございます。そういうサイド A と B、そういうコンセプト自体は非常に重要だと思いまして、それぞれの作品の中にもある程度サイド A とサイド B がございまして、特に大きなテーマと本当に個人的な話という両面があって、グムさんの話もありますけれども、でも特に川瀬監督はそういうパーソナルドキュメンタリーの世界から経験がある方ということもありまして、やっぱり両方にも川瀬監督のパーソナル、そういう個人的な映像もあって、サイド B は特に川瀬さんご自身の声は聞こえる、最後まで聞こえるということもありまして、その自分の声をこの大きなテーマの映画の中に自分の声を入れることについてちょっとどういうことなのかということについてちょっと聞かせていただければと思います。はい、ちょっと手法のことについてにもこう言及することにはなるんですけど、あれは私の声ではないです。それで、もちろん私のカメラを持ってこういうふうに撮影している相手はリアリティがあるドキュメンタリーとしての彼らのリアルな声ですけれども、こちら側の声は後で、構成をして入れています。つまり本当に純然たるドキュメンタリーであるかどうかというと、私自身の映画というのは最初のプライベートドキュメンタリーからいろんな意味でフィクションの部分というのはあるんじゃないかなというふうに思っています。ただしドキュメンタリーというのがとある監督の眼差し、この世界にあまたあるこの現象をカメラを向けるそのものは一つでしかないわけで、その一つのどこを撮るかといえばそれは作家性という意味においてその人の眼差しになってくるわけですから、私が撮るのと是枝監督が撮るのとは全く違う映画になるということですね。同じ現実がそこにあったとしても、そういう意味で、私にしか撮れない今回の東京2020、それのサイド A サイド B であってよかったと私は思っている。それは今回 IOC から依頼された一番最初のポイントとしては、市川崑の時代に立ち返り、映画がこの人しか撮れない、あなたしか撮れないものであってほしいというふうに言われた、その依頼を私は全うできたんじゃないかなと思っています。これまでのその前のですね、ここ数年20年ぐらいですかねの、オリンピックの公式映画というのは誰が撮ってもそんなに変わらないような形のある本当に、こうひな形があって、そういう風な中にこうエピソードがはまっていく。だからどこの国でやっていてもそんなに変わらないというようなオリンピック公式映画になってたと思うんです。でもここから少し変えて、この国で、あなたにしか撮れないオリンピック映画を撮ってほしいと言われた。それに基づいて、作りましたので、こう皆さんのイメージの中にはこれまでのそのドキュメンタリーの公式映画のものがあるとすると、たくさんの莫大なお金がそこに投入されて、そして、IOC の言うような映画にはめ込んでいくというような、そういうことをイメージされていたかもしれませんし、もっと言えば都国ですね、組織委員会の言う通り、もしくは政府の言う通りにやってるんじゃないかというふうに思われているかもしれませんが、今言っていただいたように見た方は為替映画ですねというふうにして、見ていただいていると。これこそが私は、自分が3年半かけて自分のこれまでのこう映画監督としてのスキルを全部投影して作り上げたものであるというふうに誇りを持って言えますし、そして、お金も市川崑時代と同じお金しか使わせてもらっておりません。本当にそんな中で1年延期になって追加予算もほぼないです。
そんな中で私自身がカメラを回して見えた世界っていうのはこの映画の中 A も B もそうなんですけど8ミリフィルムが入ってます。私が一番最初に、フィルムに触れたその感覚でこの2019年から2021年までの東京そこで行われた、オリンピックを自らの眼差しで作り上げたのが今回東京2020サイド A サイド B です。I may address the methodology a little bit, but at the outset, let me emphasize that was not my voice. The people who are object of the camera are real, and it's their real voices, but what appears to be my voice was actually refigured and included as opposed edits. So whether this was a pure form or documentary may be subject to discussion. But I began my career by producing private documentaries and added fictional perhaps aspects to it. Documentarians are about pointing a camera to the object, but to what that camera is pointed is up to the creativity of each director. So even if the same reality is captured by myself and director Koreeda, it would be a different take on that same reality. And that's why I created both Side A and B 2020 that can only be created by who I am. The very first request from IOC was as follows. Please make this your own unique project. And going back to the time when Kong Ichikawa produced the film, and I believe I was able to achieve that mission. 10 years, there's 10 years of documentary Olympic film making, not that different one from the other. There was a template of sorts. Certain episodes may vary, but it didn't really vary from one host country to another. But this time, the ask was to produce a film that only in this moment in time can be created in this country and by myself. So the image of a typical official Olympic Games documentary may be that exorbitant amount of money is spent according to the IOC script and perhaps exactly according to TOCOG this time and or the government. But as you pointed, if this film appears as a uniquely Kawase production, Kawase work, then I take great pride in the fact that all my skills as a director have been projected into this film using 3.5 years of my life. I actually used the same budget as the one that was assigned to Kong Ichikawa years ago. Even with the 1 year postponement, there was no additional budget allowed. So I took the camera, and in part it's shot by 8mm film. I tried to remember the first time I ever touched a film early on in my career, and that's how I spent 2019 through 2020, and this is my take on what happened during that time, and that became Tokyo 2020 Side A and Side B. I'm afraid we've run out of time, unless we may have a couple more minutes. Okay, I would like to ask Mr. Guem a question. Do you have a question for? No, I'm sorry. Let's take advantage of the fact that he's joined us here today. Let me just ask you this: you spent nearly 2 years in Maebashi with people who were taking care of you and the team that came from South Sudan, and you've now come back to Japan. This is maybe a little bit personal outside of the film, but your experience in the Olympics obviously is something that you
are now bringing back to Japan with you. Can you tell us a little about what you're doing right now and what you hope for the future for your teammates as well as your country? アブラミさんいらっしゃってますのでご質問させていただきますと、ご自身前橋で実に2年半滞在される結果となりまして、その後一旦南スーダンに帰国されてからまた日本に最近戻ってこられたと聞いております。で、映画からは少し話題がそれるんですけれども、オリンピックの時のその経験というのは非常に意味のあるものだったと思いますので、それを振り返りながらですね、今何をなさっているのか、今回の帰国、今回の今のその滞在について、そして将来チームメイトと南スーダンという国に対しての抱負もお願いします。Yeah, thank you so much for the question. It's a good question. Currently, I am training with Army SC and Tulap's training club. But my main club is Army SC, which is based here in Tokyo. We are training here in Tokyo, and my main focus, or what I would like to do in future, is to focus and work very hard for Paris Olympics. I once said to my people that Tokyo Olympics is for me to go and gain experience, and where I would like to achieve is Paris. So being my first time to be in Olympics in Tokyo, I think it was so difficult to achieve what I really want to do. But given this long duration from now till Paris, I think it's really a big blessing to be part of Army SC, where I am training now, because it's mainly having middle distance runners who have good times and also are very good friends and good training partners. And actually we are like a family, and really it has given me a very peaceful environment, and with all the requirements that I need to really prepare for Paris. So right now I am really working and training hard with the main aims of going to Paris, not by universality this time, but I really want to go by qualification. I want to work hard and get the qualification and be able to go and compete, not to go and represent only, but I have to go and compete for the best. And that's my main focus right now. Thank you. ご質問誠にありがとうございます。現在、アミスポーツクラブに所属してトレーニングを続けています。目標はそのパリ大会に出場です。東京大会は非常に経験を得られた貴重な機会でありましたけれども、目標を達成するにはいろいろな困難がありましたので、なかなか叶いませんでしたが、パリこそ目指したいと思っております。で、所属しているアミスポーツクラブ、小里編のアに見るという字ですが、アミスポーツクラブは中距離の選手が主に所属しておりまして、いいトレーニングパートナー、いい友人、恵まれ家族のようになっています。おかげさまで落ち着いた環境でパリ大会に必要な体制も十分整っている中、一生懸命頑張っています。で、今度は単なるその出場資格ではなくて、正規のその代表権としての出場資格を得て、最善の最強の人たちと競って戦うと望むということが今現在一番大きなフォーカス、目標となっています。Thank you so much. Please join me once again in thanking, I'm sorry, we've run out of time, Naomi Kawase and Abraham Guem. The film Side B opens on the Friday, the 24th, so please make sure you get the word out on that. And we have 1-year honorary memberships for our guests to FCCJ, so we hope that they will join us again here. And we now ask that you stay in the room until our guests leave. So thank you. Thank you. ありがとうございました。